Nyob zoo tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no rov qab tuaj de tsuag yej nawb. Hnub no lub niag ntuj no nim zoo li kuv thiab. Tag kis no sawv ntxov ces qab ntuj ntsa iab, ib pliag xwb ces tshav twb kub kub lawm, tab sis tam sim no ces zoo nkaus ntuj ho yuav los nag thiab, nim ntxoov vog tuaj. Zoo ib yam li kuv thiab tiag cov phooj ywg. Muaj qee lub sij hawm ces yus nyob tau zoo siab thiab, zoo li lub ntuj kaj nrig, tab sis muaj tej lub sij hawm ces yus nyob tau kho siab khuav, zoo nkaus li txoj niag hau kev tom ntej tsaus ntuj nti rau yus thiab. Nej puas zoo li kuv thiab os? Lub neej no tsis paub lub neej tom ntej hais tias yuav xaus tau li cas. Yus tswj siab tus tus xwb, yog muab xav ces muaj ntau tsav ntau yam xav. Muaj tej tsam pw tsis tsaug zog, tej tsam noj mov tsis qab, tej tsam qaug zog tsis xav ua hauj lwm. Tab sis nim vim yog txoj nyuag kev txom nyem, vim yog yus muaj lub plab yuav noj, lub qhov ncauj yuav noj, lub cev yuav hnav, es zoo thiab tsis zoo los nim rau rau siab mus ua. Tab sis sab hauv lub siab lub ntsws ces qhib tsis tau rau leej twg saib. Xav qhia rau peb ib tsoom viv ncaus los yog cov me ntxhais txhua leej txhua tug hais tias tiam neej no los ua neeg rau hauv lub ntiaj teb no, es nej puas txom nyem li kuv thiab? Ua cas yuav tau daim ntawv tsis zoo, txoj niag hmoov tsis zoo kiag li os cov phooj ywg? Tsis pom qab yuav hais li cas thiaj zoo. Kho kho siab es nim xav hais tias niaj hnub nyob taug tej me kev qub, pom tej me vaj me tsev qub, yus lub teb lub chaw qub, es kho kho siab, tsis xav mus ua noj ua haus qaug qaug lub zog, es cia mus txawv teb chaws, es mus hloov huab cua, mus hloov phooj ywg, mus hloov yus tej me neeg, es kom muaj cov neeg tshiab, es seb lub ntuj ntawm no puas yuav ua rau yus kaj siab. Tiam sis peb yog tib neeg txhaum ces txawm yuav ua li cas los muaj tej zaum zoo siab, muaj tej zaum chim siab, muaj tej zaum ces yeej tag kev cia siab kiag lawm thiab. Xyoo no es kho kho siab li, yus nim nyob los zoo li ib leeg xwb, mus ua teb los tsis tau luag nyob tim tej teb, nim tsaus ntuj zuj zus. Yus xav hais tias ab, ua cas nim tsaus ntuj lawm tiag es tsis muaj tus ua yus luag, tsis muaj tus nrog yus hais lus. Yus nim xam txoj me hau kev, xam txoj me ncauj ke hais tias puas muaj neeg tuaj ua yus luag los tsis muaj. Zoo li txoj kev twm kiag rau yus. Yog li ntawd tu tu siab thiab chim chim siab li, xyoo no tuaj deb lawm nawb. Xyoo no tuaj deb lawm, tuaj ua zog rau pem tom Suav teb no lawm lauj. Kuv qaug qaug tsheb thiab ces kuv tuaj tuaj sab tag li, tuaj txog ces cuag li kuv mob ib zaug sawv los lawm na. Luag tej nim hais tias chim chim siab, tu tu siab, es ntshe yuav mus pem Suav los no ces zaum no kuv tuaj pem Suav los. Yuav mus pem Suav es ntshe yuav tsis rov qab los lawm, yuav mus pem Paj Tag Lag lauj no ces zaum no kuv tuaj lawm tiag. Es nim tsis yog tuaj sab ntsuj plig ho tuaj sab nqaij tawv lawm na. Kuv nim tuaj txog Suav teb lawm tiag, tuaj txog Paj Tag Lag teb lawm tiag. Nim tuaj pom me paj zaub qaub paj zaub quag, luag tej me kev mas zoo zoo, qab kev qaum kev mas nim tawg paj ntsa iab, kho siab heev li os. Tsis paub hais tias lub neej tom ntej yuav xaus li cas li os kuv cov me phooj ywg. Hnub no kuv tuaj de tshuaj yej kho kho siab heev li na. Es kuv muab tham tham pem rau peb sawv daws mloog ua si. Yog hais tias nej leej twg txom txom nyem thiab tag kev cia siab li kuv no ces lawv qab tuaj na. Luag tej laus ces nim hais tias nim xam phaj yuav mus pem Suav, es cov laus ces nim tuaj ua ntej rau pem Suav no. Leej twg mob mob es tsis zoo lawm ces luag tej nim hais tias mus pem Suav los. Tab sis kuv ces yog sab nqaij daim tawv ces noj qab nyob zoo na, tab sis tus ntsuj plig lub siab lub ntsws tuag tag es kuv thiaj tuaj txog pem Suav no los. Kuv tuaj sab nqaij tawv xwb ces cia siab hais tias hnub puav hli puav kuv yuav rov qab los tsev os. Es cov me phooj ywg, leej twg txom nyem li kuv no, lawv qab tuaj nrog kuv de tshuaj yej os. Tuaj txog teb chaws Suav no, nws muaj hauj lwm ntau ntau rau yus ua. Koj tuaj mus ua lawv zog de taum, cog taum, cog dib, ua dab tsi los muaj hauj lwm ntau ntau os. Koj tuaj nyob hauv tej hoo ngas ua maib av, txiav ntoo kaw ntoo, txhua yam tej ntawd los yeej muaj. Ua sab nraum no ua teb, cog dib cog taum, cog pob kws ntais pob kws kuj muaj, muaj ntau ntau yam na. Tab sis kuv yog neeg toj siab es kuv nyob tsis tau nram qhov sov sov es kuv tuaj de tshuaj yej os. Tuaj de tshuaj yej ces nws toj toj siab ib yam peb nyob Xeev Khuam na. Sawv ntxov tsees ces me huab zij niab no ntxiag. Ib hnub no los yeej tsis tshua hnov no yus heev pes tsawg, tsis tshua hnov kub yus heev pes tsawg, kuj txias zias ib yam peb teb chaws Xeev Khuam. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias cia kuv tuaj de tshuaj yej. Es kuv tuaj de tshuaj yej li no, kuv niaj hnub tuaj de tshuaj yej li no tab sis kuv xav nej ib tug dhau ib tug ces kho kho siab heev xwb os cov phooj ywg. Ces kuv nim ib leeg xwb es kuv tuaj nyob ib leeg xwb es kuv kho kho siab li. Yog hais tias nej cov nyob tom qab leej twg txom txom nyem li kuv thiab no ces lawv qab tuaj na, lawv qab tuaj nrog kuv de tshuaj yej kom kuv muaj khub thiab os. Ntawm no muaj Hmoob coob coob thiab, muaj Suav thiab. Tab sis twb yog vim hais tias yus tuaj ib rooj ntuj tuaj ces yus hais lus los lawv kuj tsis tshua paub tag, lawv hais lus los yus kuj tsis tshua paub tag, peb yog Hmoob ib yam. Tab sis ib tsab teb yog ib tsab txuj, es koj nim hais koj yam lus, kuv hais kuv yam lus. Muaj tej yam ces kuj sib nkag siab, muaj tej yam ces koj hais kuv tsis paub, kuv hais koj tsis paub thiab. Peb nim muaj ntau ntau yam ntau tsav li no, sib tuaj thiaj pom teb chaws os. Yog hais tias nej cov nyob tom qab, cov muaj txij muaj nkawm lub neej zoo khov kho, ces tsis tuaj, tuaj ces deb deb, es nej yuav nco nco nej tej txij nkawm. Leej twg txom txom nyem li kuv, phooj ywg los tsis muaj, txij nkawm los tsis muaj, koj nim tsis mus ua los lub ncauj yuav noj lub cev yuav hnav. Es sab tom peb Nplog ces koj mus ua ib hnub, luag tsuas muaj ib nyuag xees los yog xya yim caum nyuag phav rau koj xwb. Nim no twb yuav tsis tau ib yam dab tsi, koj mus ua ib hnub zog tau ib lus txhuv los yog hais tias ib lus nqaij xwb, es yus nim mus ua yus li los yus ib txhais ko taw xwb twb sawv tsis ntseg, yus ib leeg mus ua teb puag tim tej teb, tsaus ntuj zuj zus yus tsis tau luag. Yus ho nyob tom tsev, nyob tom tsev mus ua los tej ze vaj ze tsev twb tsis muaj teb rau yus ua, yus ua tsis tau noj. Yuav mus ua liaj los liaj yog liaj, yus yog poj niam yus tsav tsis tau tsheb, yus twb ua tsis tau thiab. Zaj twg los yeej nyuaj, ua tsav twg los tsis tau, es xyoo no kuv thiaj li tuaj ua mab ua suav zog rau puag teb chaws Suav lawm na, kuv cov me phooj ywg. Luag tej mus txawv teb chaws luag muaj nyiaj luag mus tau rau sab ntuj nraum ub ces tsis paub hais tias xyov lawv mus ua teb los lawv mus ua dab tsi os, tab sis cov neeg txom txom nyem li kuv no ces tsis muaj nyiaj thiaj li tuaj Suav teb xwb nawb. Tsis muaj nyiaj mus ua tsis tau ntaub ntawv mus txawv teb chaws, ces tau tuaj Suav teb xwb los twb zoo zoo siab hais tias tuaj txawv teb chaws tuaj hloov huab hloov cua, hloov phooj ywg lawm no na. Tab sis tuaj deb deb los lub siab puas tsuaj puas tsus, kho kho siab nco nco txhua leej txhua tus thiab os, kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tug. Kuv tuaj tau ob peb hnub no ces lub siab lub ntsws puas tag. Kuv hais tsis tau ib qho kwv txhiaj tso rau hauv kuv qhov YouTube no li lawm es hnub no kuv lam muab tham pem ib qho me me no rau nej sawv daws mloog xwb os. Nej ho soj qab saib lawv kuv qab thiab seb tau tom ntej no kuv ho yuav zoo li cas thiab. Peb ho sib ntsib thiab nawb. Muaj dab tsi no kuj ho sau ntawv rau kuv thiab os, kuv nco nej txhua leej txhua tug.